Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Арӕзтцӕуӕг объектыл инспекцион азылд нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг. Цӕрджытӕ исдзысты адресон ӕххуыс. Парламенты сӕрдар ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕхъусдардӕй ничи баззайдзӕн. Сыхӕст кодтой куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕмӕ абхазаг зарджытӕ дӕр. Концерт уагъд ӕрцыд президенты цур лӕппуты хорӕн. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Игорь Къошин. Цытджын уазӕг хицауады сӕрдаримӕ азылд къорд арӕзтцӕуӕг объекттыл. Уӕрӕхдӕрӕй Цуциты Марианнӕйы репортажы. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошин, кӕцы нӕ республикӕйы ис кусӕгон балцы, азылдысты ӕмӕ бабӕрӕг кодтой инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдон. Бабӕрӕг кодтой паддзахадон университеты бӕстыхай. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг подрядон организацийы къухдариуӕггӕнӕг уӕрӕсейаг чиновникӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, объектыл куыстытӕ конд фесты, баззад ма сын бӕстыхай бафснайын. Подрядчик ныфс куыд бавӕрдта, уымӕ гӕсгӕ уыцы куыст дӕр бакӕндзысты къуырийы мгъуыдмӕ. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, 12 марты бӕстыхай цӕттӕ уыдзӕн студентты райсынмӕ. По большому счету, я думаю, что у нас уже все-таки сделали порядок и нашли очередь. Будем работать и в выходные, и в праздники. Это мартовские праздники и так далее. До конца недели здесь все будет чисто. Я тоже Я, я вам гарантирую. Уый фӕстӕ ма бабӕрӕг кодтой паддзахадон драмон театры бӕстыхай, ӕрдзырдтой куыстытӕ фӕуыны фӕдыл баст фарстытыл. Ныр та кусынц сценӕмӕкӕсӕн залы ӕмӕ сценӕйы техникон ӕгъдауӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Объект эксплуатацимӕ раттынвӕд кӕнынц ацы апрелы мӕйы кӕрон. Есть динамика по тем объектам, которые мы посмотрели, причем динамика положительная, и это, безусловно, радует. Есть проблемы, требующие такого серьезного комплексного подхода, и очень приятно видеть прямую заинтересованность руководства республики, непосредственно участие руководителей в решении тех либо иных проблем. Цоциты Марианна Коцты Заринӕ Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Арӕзтадон объекттыл азилыны фӕстӕ Игорь Къошины йӕхимӕ райста паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Сӕ раздӕр дзырд цыд инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы ӕмӕ ма 2010-2011 азты цал объекты арӕзт ӕрцӕудзӕн, уыдоныл. Фембӕлды уыд Тедеты Роза. Бирӕ хӕстӕ ӕмӕ фӕндтӕ здӕхт ис нӕ республикӕйы инфраструктурӕйы райрӕзтмӕ ӕмӕ нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ аразӕм, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы министры хӕдивӕг Игорь Кошинимӕ ныхасгӕнгӕ. Уӕрӕсейаг делегаци нӕ республикӕмӕ ӕрцыд 2010-2011 азты инвестицион программӕйы фӕдыл кусынмӕ ӕрывналыны фарстыты фӕдыл ӕруынаффӕ кӕныны тыххӕй. Много задач амбициозных, хороших, которые направлены на улучшение жизнедеятельности людей Республики Южная Осетия, которые направлены на развитие инфраструктуры, развитие здравоохранения, образования, практически все сферы жизни затрагивает инвестпрограмма, которую мы реализуем в 2018-2019 году. И, конечно же, ваше непосредственное участие в этих проектах дают уверенность в том, что те задачи, которые поставлены нами, народом, государством, они будут выполняться, причем выполняться качественно и в срок. Арӕзтадон объектты ис размӕцыд ӕмӕ уый ӕхсызгон хъуыддаг у. Объектыл азилыны фӕстӕ Игорь Кошин ӕрдзырдта йӕ фиппаинӕгты фӕдыл. Инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕстиуджытӕ республикӕйы цӕрджытӕ хъуамӕ уыной ӕмӕ ӕнкъарой ӕрвылбон дӕр, банысан кодта уӕрӕсейаг делегацийы къухдариуӕггӕнӕг. Мы с утра посмотрели ряд объектов, присутствует определенная динамика, причем динамика положительная, и, безусловно, в этом большая ваша личная заслуга, заслуга вашего кабинета министров, потому что когда люди персонально занимаются теми или иными объектами, конечно же, есть определенный результат. Есть вопросы, вы правильно отметили, вопрос инфраструктурного развития, который требует все-таки такого более комплексного и более ответственного подхода. И здесь, я думаю, что мы с вами вместе рассмотрим разные варианты их реализации, но то, что решать проблемы с инфраструктурой необходимо, и эти вопросы в первую очередь ставит население, вы это знаете гораздо лучше, чем я. Поэтому наша основная задача – помогать вам по всем этим направлениям. Я уверен, что вместе мы решим поставленные задачи, которые ставят прежде всего население Республики Южная Осетия. 2012-2010 азты инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыдысты 44 объекты. Иумиагӕй сисгӕ сӕ аргъ у 2 миллиард сомӕй фылдӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй рауӕрӕхгонд ӕмбырды ӕрдзырдта арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. В соответствии с решениями межправительственной комиссии, к завершению в 2018-2019 годах были определены следующие объекты строительства. Это строительство и реконструкция сетей водоснабжения и канализации в поселке Ледниговый в Ленингорском районе, Республиканский родильный дом с гинекологическим отделением, Ленигорская общеобразовательная русская школа, капремонт комплекса здания резиденции президента в поселке Джава, строительство жилых домов в районе улицы Героев и строительство жилого дома по улице Братьев Губаевых. Инвестицион программӕйы сӕйрагдӕр позицитӕй сӕ иу у коммуникацион ӕмӕ инженерон хызӕгты арӕзтад. Ис ма ахӕм объекттӕ, кӕцыты арӕзтад рахастой ацы азмӕ ӕмӕ уыдон кӕронмӕ фӕуыдзысты, банысан кодта Зӕгъойты Эдуард. Республикӕйы арӕзтады министр ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта ног объектты арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны графикмӕ. Ӕмбырды сӕйраг хъусдард здӕхт ӕрцыд, сӕ арӕзтад ацы азмӕ кӕмӕн рахастой, уыцы объектты эксплуатацимӕ раттыны фарстмӕ. Это строительство медико-социального центра. На данном объекте работы ведутся по графику, и работы завершаются по самому зданию, работы завершаются в конце апреля текущего года. И благоустройство территории прилегающие завершается в июне месяце. Далее это строительство сетей водоснабжения и канализации в поселке Ленигор и Ленигорском районе. По графику окончания работ по этому объекту конец марта текущего года. Далее строительство жилых домов в районе улицы Героев. Работы идут по графику и заканчиваются в соответствии с графиком в августе текущего года. Капитальный ремонт комплекса зданий существующего противотуберкулезного диспансера, окончание работ в апреле месяце по графику. Работы в соответствии с графиком идут, они по срокам не нарушаются. И капитальный ремонт комплекса зданий резиденции президента республики в поселке Джава. По графику работы планируется закончить в сентябре месяце текущего года. Там работы тоже идут по графику, не нарушается график. Сӕ арӕзтад кӕмӕн бакъуылымпы, уыцы объектты номхыгъды ис паддзахадон драмон театры бӕстыхай. Эксплуатацимӕ раттыны ӕмгъуыд иргъӕвд ӕрцыд цалдӕр хатты. Ныр та апрелы мӕйы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакӕнын. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй 7 мартмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой, куыст цы къуылымпы кӕны, ӕппӕт уыцы фарстытӕ. До 7 числа все проблемные вопросы, касающиеся одежды сцены, рабочих, рабочей документации по фонтану, до 7 числа, включительно имеется в виду до 7 числа, вы все это завершаете, и окончательный доклад вы делаете 12 в первый рабочий день. Арӕзтады министры докладӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азы инвестицион программӕйӕн ӕххӕст ӕрцыд йӕ 90%. Программа 15-17 года, она фактически идет к завершению. Надо отметить, что в 2017 году программа выполнена на 90%. Это надо отмечать, это, я считаю, что очень позитивный момент. Все остальные переходящие объекты, они не с бухты-барахты переходящие, они запланированные переходящие, я так понимаю, да, запланированные переходящие, которые мы определили на межправительственной комиссии, которые должны быть завершены фактически в первом полугодии 2018 года. На второе полугодие 2018 года уже ничего не должно перейти, в том числе и театр, в том числе и сети Ленигорского района, школа Ленингорского района, в том числе и медико-социальный центр. Все это должно завершиться в течение вот этих оставшихся 4 месяцев. Хицауады сӕрдарӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр йӕ хъус дара объекты арӕзтады процессмӕ ӕмӕ сӕвзӕргӕ фарстытӕ скъуыддзаг кӕна афоныл. Ӕмбырды фӕстӕ президент ӕмӕ Игорь Кошин бацыдысты фӕндзӕм скъолайы кӕрты уӕлмӕрдмӕ. Уым фӕмардуӕвӕг хъайтарты номарыны мемориалмӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хӕстӕй кӕд 10 азы рацыд, уӕддӕр нырма пырх хӕдзӕрттӕ кӕронмӕ арӕзт нӕ фесты. Цӕрджытӕ бирӕтӕ цӕрынц ӕххуырст фатерты. Парламенты сӕрдар куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕм цӕрджытӕй ӕххуысмӕ чидӕриддӕр бахатыд, уыдонӕй ӕнӕхъусдард ничи баззайдзӕн. Темӕ дарддӕр кӕны Гӕззаты Еленӕ. Парламентмӕ ӕххуысмӕ бахатынц дӕсгай ӕмбӕстӕгтӕ. Се ппӕты дӕр иу кӕны иу хъуыддаг: сӕхицӕн сӕ бон сӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнын кӕй нӕу. Хъӕстыты фӕдыл парламенты сӕрдар сарӕзта сӕрмагонд журнал. Уымӕ гӕсгӕ ӕххуысы фӕдыл чи рбахаты, уыдонӕн ӕххуыс цӕуы адресмӕ гӕсгӕ. Гасситы Петр йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сын ӕххуыс кӕнынц парламентон парти Иугонд Ирыстоны фӕрӕзтӕй. Обращений много, но они самые разнообразные, в самых разных сферах, начиная от каких-то решения каких-то юридических проблем, медицинских и так далее, и так далее, и так далее. Естественно, очень много социальных вопросов. И помощь будет только нарастать. Мы не собираемся прекращать работу партии ни до выборов, ни после выборов, никогда вообще. Приоритетон ма у уый дӕр, цӕмӕй Ирыстонӕй чи алыгъд, уыдон фӕстӕмӕ рыздӕхой сӕ райгуырӕн бӕстӕм. Цӕрынӕн сын арӕзт цӕуынц ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Афтӕ ма ахсджиаг у хъӕутӕ сӕндидзын кӕнын дӕр. Ацы къуыри парламенты сӕрдармӕ чи бахатыд, уыдоны хсӕн уыд Гӕбӕраты Наталья дӕр. Уыдонӕн сӕ хӕдзар пырх у 2 000 азӕй фӕстӕмӕ. Бинонтӕ цӕрынц ӕххуырсты. 10 азы дӕргъы хъаст кодтой алы инстанцитӕм, фӕлӕ сын ӕппындӕр ницы фӕстиуджытӕ уыд. Сӕ фӕстаг ныфс ма парламенты ӕмрӕнхъ ссис паддзахадон телеуынынад дӕр. Ацы хӕдзары куыд цӕрӕм дӕ фӕхъхъау, мӕ чызг, бакӕсун мӕм сӕрӕнджисы, куыд фӕцӕрун гыццыл сывӕллӕттимӕ. Мӕ лӕг дӕр уыдис инвалид, хӕст рӕстӕджы гуырдзиӕгтӕ рсахстой, фӕнадтой йӕ, сӕ карчы фӕзынди, йӕ гангрена фӕзынди, дыууӕ къахын дӕр ын лыг уыдысты хайонг. Алы президентӕн дӕр нын ис заявленитӕ фыст. Мӕн зӕгъынц, хӕдзарджынӕй, ӕхсаджынӕй, цӕмӕй вынӕй саразӕм. Кӕдӕм фӕсӕм, мӕ кӕд гӕнӕн уӕд нын исты баххуыс кӕнут. Мӕ сывӕллон ацыди шахтыл, ӕркалдис ӕмӕ йӕхи къухӕй ам хӕдзар сарӕзтаид. Ме ннӕ бантысти. 4 азы мӕн уже нал и мӕ сывӕллон, 27 лет ӕй бацыди шахтмӕ. Хӕсты рӕстӕджы ныппырх ис Сочи хӕдзармӕ. Чидӕр самолет дӕр йӕ мидӕг. Нымыл дӕр уым ис. Ин опосни нӕ уый дӕр нӕ зонӕм фенынӕй хъӕуи дӕр ӕччыгӕн сопюртӕ хъӕуджынмӕ фенджысты. Загътой ныз парламенты дӕр нӕ ныфсытӕ бавӕрдтой. Ркӕсджыстӕм дам, равзарджыстӕм дам уыцы хабармӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕркӕсджысты, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй. 2 000 азы хӕст ӕрмӕст республикӕйы цӕрджыты мысынады нӕ баззад, йӕ фӕд нырма дӕр ирдӕй зыны пырх хӕдзӕрттыл, кӕцытӕ ныры онг дӕр арӕзт не рцыдысты. Это один из тех домов, которые должны были восстановить после августа 2008 года. Там было прямое попадание. Насколько я знаю, снаряд до сих пор находится в доме. Все поврежденные дома после 2008 года, таких домов очень много. И люди ходят буквально толпами, чтобы им помогли в восстановлении своих домов. Что касается вот этого дома непосредственно в Гуджабауре, там такой вопрос. Дом непригоден для проживания и непригоден для восстановления. Его нужно сносить и строить новый. Разумеется, это деньги, большие деньги, которыми сейчас мы в данный момент не располагаем. Там было достигнуто некоторое соглашение о том, что мы временно поставим вагон, в котором они начнут жить. Жилой вагон, теплый, отапливаемый, со светом и так далее, и так далее. Жить в нем можно. И, значит, будем следить за этим. Если эти люди, как и обещали, значит, вернутся из Владикавказа сюда на постоянное место проживания и будут проживать в этом вагоне, потом мы в дальнейшем поднимем вопрос о восстановлении уже и дома тоже. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр нын ныфс куыд бавӕрдта, уымӕ гӕсгӕ ӕххуысмӕ чи бахатыд, уыдонӕй иу дӕр нӕ баззайдзӕн ӕнӕхъусдардӕй. Гӕззаты Елена, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Арчил Татунашвилийы амарды фӕстӕ Гуырдзыстоны райдыдтой уавӕр ӕндыгъддӕр кӕнын. Ӕхгӕнынц фӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕртхъирӕн кӕнынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕмбӕстӕгтӕм. Уый фӕдыл Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг сарӕзта куырдиат. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп официалон куырдиатимӕ ӕрсидт районы цӕрджытӕм. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй районы цӕрӕг Арчил Татунашвилийы амӕлӕты фӕстӕ районы уавӕр у ӕндыгъд. Уавӕр ма карздӕр кӕнынц Гуырдзыстоны дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Хацырты Филиппы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕм ӕртхъирӕн кӕнынц комкоммӕ. Гуырдзыстонӕй азымджын кӕны Арчил Татунашвилийы амарыны хъуыддаджы. Йӕ раныхасы райдианы уый мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ загъта фӕмардуӕвӕджы бинонтӕн. Я выражаю свои соболезнования семье, родным и близким умершего Татунашвили Арчила. Уважаемые мои сограждане, Вот уже несколько дней подряд разные телеканалы тбилисского телевидения усиленно комментируют случившуюся трагедию смерти Татунашвили Арчила. Они заявляют, что глава администрации Ленингорского района является участником и прямым виновным произошедшей трагедии. При этом для таких обвинительных заявлений Тбилисское телевидение не имеет никаких оснований, ни юридических, ни моральных. Хацырты Филипп банысан кодта, зӕгъгӕ Гуырдзыстоны дзыллон информацион фӕрӕзты хъусынгӕнинӕгтӕ сты развӕлгъау бацӕттӕгонд провокацитӕ. Несомненно, что трагическое происшествие должно быть расследовано максимально объективно. Только тогда следует определять виновного и предъявлять обвинение. Со своей стороны я заявляю, что передачи тбилисского телевидения, где в мой адрес звучат обвинения, являются спланированной провокацией. Целью провокации является дискредитация главы района, настроить ленингорскую общественность против него. Хацырты Филипп ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕхсӕнад ма хъуамӕ ӕууӕнда провокацитыл. Ӕппынфӕстаг фӕдагуырд ратдзӕн раст хатдзӕгтӕ ӕмӕ рӕстдзинад рабӕрӕг уыдзӕн. Заявляю также, что глава района не может выполнять функции ни спецслужб, ни других специальных органов, решать вопросы, связанные с их работой, потому что они никак не входят в его компетенцию, в его полномочия. Мои полномочия совершенно другая сфера деятельности. И специальные органы и организации никакую обязанность передо мной не несут при выполнении своих задач. Вместе с тем, они ни в каком административном и служебном подчинении главы района не состоят. Я уверен, что правда произошедшей трагедии будет установлена и обнародована, чтобы не было необоснованных обвинений, в чей бы адрес они не были направлены. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, Гуырдзыстоны ӕмбӕстаг Арчил Датунашвили урӕд кӕй ӕрцыд развӕдсгарӕн диверсион архайды йӕм кӕй фӕзӕрдӕхсайд сты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны хӕстон агрессийы рӕстӕджы сабыр цӕрджыты марыны хъуыддаджы аххосджын кӕй уыд, уый тыххӕй. Черкоты Регина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕхсӕнадӕмон информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд брифинг Ленингоры поселочы цы хиарӕзт дистанцион рӕмудзӕн ӕрмӕг ссардӕуыд, уый фӕдыл. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марья куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ рӕмудзӕн ӕрмӕг ссардтой поселочы цӕрджытӕ ӕмӕ ӕвӕстиатӕй фехъусын кодтой барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Сӕ фӕдагурӕн мадзӕлттӕ, рӕмудзӕн ӕрмӕг чи ссардта, уыдон нӕмттӕ сусӕггонд сты ӕдасдзинады тыххӕй. Ацы хъуыддаджы фӕдыл мыхуыры паддзахадон комитет цӕттӕ кӕны брифинг. Устройство представляло из себя куски магнитов, взрывчатое вещество, провода, и все это было соединено, скреплено между собой изолентами к мобильному телефону. Все это было прикреплено. Мост, под которым было обнаружено взрывное устройство, он единственный, который соединяет Ленингор с остальной частью нашей республики. Он пролегает через реку Ксан, и это устройство было обнаружено вот у одной из опор моста, то есть с целью того, чтобы, скорее всего, этот мост рухнул. Вот. Ну, предположительно, нельзя вот не увязать, наверное,. Последние события и вот с арестом Датунашвили, и планируемые им диверсии в преддверии выборов президента в Южной Осетии, и обнаруженное вот это взрывное устройство. Скорее всего, не исключено, что это взрывное устройство, обнаружение его, связаны с самим Татунашвили, потому как его действия по имеющейся оперативной, достоверной информации правоохранительных органов, он готовил именно вот провокации в преддверии выборов президента Российской Федерации в Южной Осетии. Абон 100 азы сӕххӕст уыдаид зындгонд ирон поэт, фыссӕг, драматург ӕмӕ публицист Хацырты Сергейыл. Хацырты Сергей райгуырд фыццӕгӕм марты 1980 азы Хуссар Ирыстоны Цъубены хъӕуы. Ахуыр кодта педагогон техникумы, уый фӕстӕ педагогон институты ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны педагогон институты аспирантурӕ. Куыста газет «Ӕвзонг коммунист» ӕмӕ «Рӕстдзинад-ы». 1955 азы ӕрцыд Цхинвалмӕ. Куыста бынӕттон литературон-музыкалон радиолӕвӕрдты редакцийы, рауагъдад «Ирыстон-ы», уыд журнал «Фидиуӕг-ы» прозӕйы хайады редактор. Ныффыста пьесӕтӕ «Хӕхты зарӕг», «Дудар ӕмӕ йӕ хӕлӕрттӕ», Нарты эпосы бындурыл драмон поэмӕ «Фаззӕттӕ». Дыууынӕм ӕнусы Цӕгат Ирыстоны революцион змӕлды фӕдыл йӕ историон уацмыстӕ уырыссаг ӕвзагыл мыхуыры рацыдысты Мӕскуыйы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Хацырты Сергийӕн стыр кад кӕнынц Хуссар Ирыстоны куыд адӕмон поэт, зындгонд ӕмбӕстаг ӕмӕ ирон дзырды дӕсны афтӕ. Йе мдзӕвгӕтыл фыст зарджытӕ парахат уыдысты уӕды Советон Ирыстоны ӕмӕ нымад цыдысты адӕмоныл. Иры зӕхх, рӕвдау мӕн йӕ фарнӕй, ме хсарыл ӕфтау уый хсар, Иры зӕххы айнӕг хӕхты хъармӕй атайы мӕ развӕндаджы тар. Уӕд куыд дзурыс ницӕйаг ӕлгъыстаг, ирӕттӕн нӕй а зӕххыл гӕбаз? Уе знӕгтӕй уӕ миназты куы хастам, уӕд нӕ бадт уӕ уоны Ирӕй тас. О хӕхтӕ, хӕхтӕ, рӕсугъд сӕрвӕттӕ хор, цы нӕ дидинӕг уӕ бӕсты сайы хор. Президенты цур лӕппутӕ хор фыццаг рады зындгонд у хъайтарон зарджытӕ ӕххӕст кӕнынӕй. Хор хайад фӕисы алыхуызон паддзахадон бӕрӕгбоны мадзӕлтты, ныр та йын уыд концерт. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд президенты цур лӕппуты паддзахадон хорӕн концерт. Къухдариуӕгадӕн кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат Дзаттиаты Анисим. Концертмӕ ӕрбацыдысты кадджын уазджытӕ дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Хоры репертуары сӕйрагдӕр ис ирон зарджытӕ, афтӕ ма уырыссаг ӕмӕ абхазаг зарджытӕ дӕр. Бирӕ зарджытӕм музыкӕ фыссы Анисим йӕхӕдӕг. Патриотон зарджытӕ лӕппутӕ зарынц зӕрдӕбынӕй дӕр. Хоры къухдариуӕггӕнӕг Дзаттиаты Анисим ӕппӕт йӕ царды снывонд кодтой йӕ куыстӕн у рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылгӕнӕг. Хормӕ цӕуынц алы кары рӕзгӕ фӕсивӕд. Сценӕмӕкӕсджытӕ ӕхсызгонӕй хъуыстой хоры хайадисджыты зардмӕ. Концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Концертмейстер сын уыд Гӕбысты Сӕрмӕт. Концерты кӕрон сценӕмӕкӕсджытӕ хорӕн ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ, сӕ зард алкӕуыл дӕр ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Ницы мӕнмӕ фӕнды. Стыр бузныг ын зӕгъон, ӕвиас рӕстӕг кӕй хорз кӕны, цӕмӕй нӕ ӕвзонг адӕм зоной ирон зарӕгмӕ, зарӕгылты адӕмы зонгӕ кӕны нӕ адӕмы историяимӕ. Арфӕйаг, ихуызӕн зӕнджын уӕздан куырыхон лӕг. Кӕй ма йын ӕнтысы ахӕм цыдӕртӕ, ноджы мӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр бузныг. Ацы стыр концерты тыххӕй ноджы дӕр ма стыр ӕнтыстытӕ куыд радтой стыр Хуыцау. Нӕниздзинад ӕфсӕнмы Хуыцау. Хоры срӕзты историйы фыццаг рады дӕр баст у хъайтарон зарджытӕ ӕххӕст кӕнынимӕ. Нӕ республикӕйы иунӕг хор-хорз тӕлмӕнтӕ кӕй ныууадзы алкӕуыл дӕр, уый сӕ разӕнгард кӕны сӕхиуыл ноджыдӕр кусынмӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, райсомӕй уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 0. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст, бонӕй 5 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.